Bukan gosipan dan kabar burung saja, Rizky Billar akhirnya benar-benar sudah bulat tekadnya untuk mempersunting wanita cantik dari Cianjur, Jawa Barat. Sang juara The Academy tahun 2014 yang silam. Siapa lagi kalau bukan Lesti Kejora. Sebagai tanda bukti untuk memperjelas itu semua, tadi malam sekitar jam 9, Rizky Billar memberikan sebuah kejutan spesial kepada seluruh masyarakat Indonesia, terkhusus bagi penggemar Leslar, dengan memposting sebuah foto pre-wedding menggunakan pakaian adat bersama Lesti Kejora dalam akun Instagram milik pribadinya dengan nama Rizky Billar yang telah bercentang biru. Dalam postingan tersebut, Rizky Billar menuliskan, "Siapa sangka berawal dari candaan beberapa bulan yang lalu ketika dia bilang jadi istri aja, dan anekdot dalam beberapa bulan lagi dia beneran bahkan jadi istri saya. Amin," tulis Rizky Billar. Rizky Billar tak lupa meminta dan memohon doanya semoga dilancarkan. Kemudian, calon suami dari Lesti Kejora tersebut juga menambahkan kalimat saja. Kalau kata Forrest Gump, hidup itu kayak kotak coklat, lo nggak bakal tahu apa yang bakal lo dapatkan, tutup Rizky Billar dalam postingannya tersebut tadi malam. Sontak postingan dan unggahan tersebut langsung diserbu oleh para netizen. Beragam komentar pun muncul dalam postingan itu. Tak sedikit dari netizen mengamini ungkapan dari Rizky Billar itu. Tak sedikit pula yang ikut mendoakan semoga acara pernikahan Lesti Kejora dan Rizky Billar bisa berjalan lancar dan dipermudahkan segala urusan dan kelak menjadi keluarga yang samawa dunia sampai akhirat. Saat ini, postingan dalam akun milik Rizky Billar tersebut sudah disukai sekitar 650.000. Dengan 40.000 komentar, Haris Friza juga ikut menyerbu postingan itu dengan mengatakan, "Ah, gak sabar jadi groomsman." Tak hanya itu saja, berbagai artis top di Indonesia juga ikut mendoakan pernikahan Rizky Billar dan Lesti Kejora lewat komentarnya. Seperti Afdal Yusman, Rizky Alatas, Lior Dozan, Karen Delano, Arafah, Elvi Sukaisih, Tia Arista, Fitri Karlina, Vanessa, Hari Putra, Syakir Daulay, Amin Ilyas, Irin Dacil, Indosiar, Marcelino, Fahrid, dan beberapa artis top lainnya. Begitulah informasinya. Jangan lupa untuk terus mendoakan dan kawal terus Leslar sampai halal. Jika ada kesalahan, kami minta maaf. Kami akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.